Ksolok Na'i nian no dame Na'i nian ba imi hotu, ha'u-nia maluk timoroan sira iha mundu tomak, iha Timor. Liu ba imi sira ne'ebé mak hasoru karik todan ruma moris ne'e nian. Ksolok ba ita hamutuk fila fali. Liuliu hamutuk ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Ita tama ona ba kuartu domingu tempu Kuarezma nian, iha dia 19 de março de 2023. Evanjellu foti husi São João, haktuir hanesan ne'e. Iha tempu ne'ebá, nia haree ema ida matan-delek hori moris mai. Nia tafui ba rai, halo tahu ho kaben, hafoin nia kose tahu ne'e ba matan-delek nia matan, hodi dehan: Ó bá fase iha oe-matan Siloé. Siloé katak haruka bá. Nia fase tiha, fila mai nia haree. Ema sira be hela besik nia, ho sira ne'ebé uluk haree nia husu ezmola, husu ba malu: La'ós ida-ne'e mak uluk tuur husu ezmola? Balun dehan: Nia. Sira seluk fali dehan: La'ós, atu hanesan nia. Sira lori ema oan matan-delek ne'e ba farizeu sira. Loron ne'ebé Jesus halo tahu hodi loke nia matan ne'e loron sábadu. Farizeu sira mós husu ba nia: Oinsá nia hahú haree? Nia dehan sai ba sira: Jesus tau tahu ba ha'u-nia matan, hafoin ha'u fase, oras ne'e ha'u haree. Farizeu balun dehan: Ema ne'e la mai husi Maromak, basá nia la halo tuir sábadu. Sira seluk dehan: Oinsá mak ema maksalak ida bele halo milagre hanesan ne'e? Sira lia la tuir malu. Sira husu fali ba ema matan-delek: Ó dehan took, ida be loke ó-nia matan ne'e, nia ema sé? Ema oan hatán: Nia profeta ida. Sira dehan: Ó ida be moris tomak iha sala laran, hakarak hanorin fali ami? Sira duni sai nia. Jesus rona katak ema duni sai nia, hafoin hetan nia, Jesus dehan: Ó fiar Mane Maksoin? Nia hatán: Maibé sé, Na'i, atu ha'u bele fiar nia? Jesus dehan: Ó haree tiha ona nia, nia mak ko'alia daudaun ho ó ne'e. Ema oan dehan: Ha'u fiar, Na'i. Nia hakne'ak iha Jesus nia futar oin. Ha'u maun-alin, biin-feton, inan-doben sira, Lia Maksoin. Milagre akontese iha moris. Loroloron ne'e iha milagre, maluk sira. Iha Evanjellu, iha tempu Kuarezma ida-ne'e, domingu ohin Evanjellu haktuir mai ita, Jesus kura ema ida matan-delek ida ho kaben, ho tahu. Ita hotu-hotu hatene, ita-nia tradisaun Timor, ita-nia isin moras ka, ita-nia han la di'ak ka, ita-nia ruin tohar ka. Akontese, ita-nia avó balu ho sira-nia kaben nata malu, tafui, avó ida sa'e ne'ebá, avó ida fatin-fatin, kura mós ita-nia isin sira. Divina, enerjia divina Maromak nian tun to'o ita sira-nia hotu. I ohin, Evanjellu ksolok nian, ema ida matan-delek hetan kura husi Jesus iha loron sábadu. Nia haksolok, ema balu hanesan admira, kestiona Jesus nia identidade. Fiar ka la fiar, balu xateadu. Farizeu sira la gosta, tanba sira nia la'ós profeta. Sira duni sai ema nia. Jesus ninia prezensa, Jesus nia hahalok di'ak sira, Jesus ninia atitude atu transforma ema nia mentalidade, transforma ema nia moris, kria konfuzaun iha ema balu nia fuan, kria buat ida bolu naran deskontente iha ema balu nia moris. Ema la hakmatek, ema xateadu. Iha ita-nia realidade moris nian mós hanesan. Wainhira ita hakarak halo di'ak, wainhira ita atu dehan buat ruma di'ak, ema balu xateadu. Wainhira ita dehan buat ruma, hanesan ema balu dehan. Wainhira ita halo buat di'ak ruma, ou ita dehan buat di'ak ruma, aprezenta buat di'ak ruma, iha reajen rua. Reasaun ne'e rua. Ema sira be komprende, ema sira be matenek ka kakutak, sira nonook atu reflete. Maibé sira ne'ebé mak ladún matenek, menus matenek, ita-nia liafuan Timor dehan katak beik uitoan, sira cepat emosionalmente tersinggung. Nah, realidade hanesan ne'e. Agora, sira ne'ebé mak la matenek, no mós la beik, cuek-cuek, la iha interese buat ida. Nah, moris Jesus mós hasoru realidade hanesan ne'e. Nia hakarak atu halo buat di'ak, nia halo buat di'ak, ema xateadu. Ema la hakmatek ho ninia manifestasaun domin nian ba ema seluk. Maibé buat di'ak ida be ita atu reflete é kestaun fiar nian. Ne'e husu matan delek ne'e. Be ó fiar duni ka lae? I dala barak salvasaun akontese iha ita-nia moris, transformasaun mós bele akontese iha ita-nia moris, milagre akontese iha ita-nia moris, tanba ita-nia fiar. Tanba ita-nia fiar. Fiar iha sé? Fiar iha Jesus. Ita hemu ai-moruk. Ita lori ita-nia ain liman tohar ba sira ne'ebé bele kura, sira ne'ebé mak iha karizma atu kura. La'ós sira mak kura de'it. La'ós ai-moruk ne'e mak halo ita-nia isin di'ak de'it. Ita tenke fiar iha forsa espirituál ida, enerjia divina ida. Jesus ne'e doutór divinu. Fiar iha nia. Nia ne'e Jesus mizerikordiozu. Fiar iha nia mizerikordiozu mai ita ne'e. Fiar iha Jesus. Nia kura ita, nia soi ita, nia liberta ita, nia fó moris mai ita. Dezeju ba imi um bom domingo. Domingu ksolok nian ida. Domingu katak Jesus é próprio doutór divinu, ne'ebé mak sempre prontu para nos, para atu kura ita. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.